Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 16 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ze manúiccíne kempolla, kemp, Bangladecor rifuzi kemp Rohingyar, hí kempor mazé asé dé maincólla fet furani dahár. Maincé duk far, maincé cánti faibólla gorér, ham gorér, manúic ókkol duk far, manúic ókkol háiloi nofarér, manúice manúice hoijja der, endilla eriya. Héçe ARSA goillé saiyó. Toi ARSAre nelai fela forer. ARSA goillé ARSAre nela forer, íbare hótom gorí diya forer. Esob cis hodún loiyóre ziíne fet furanir dahára, ibá óilde fet furanir vidiyo. Híba koumor solucon no. Ki no? Koumor solucon no. Théngot duk faiyó, goddanat zaiyóre bára dhuwa bandodde. Théngor mazé duk faiyé, átot zaiyóre bára dhuwa bandodde. Ham noóibo. Kiyá? Kempor mazé dordi dahódde híyan human right né? Yían human right de no. Kempot dordi dahódde, kempor maincólla fet furani tulódde, yían decór azadi né koumor? Koumor azadi de no. Kempor maincé hái nofari duk fadde, zará niki duk far, biyarame duk far, solasol loi duk far, roidor gorom loi duk far, híyanolla tottí fet furedde. Lekin híyan koumor cántir uzu mouk óibo de héndilla moukate no, yíante no. Yíante no. Théngot duk faiyós, átor mazé dabai bandódde óile ham, yían solucon né? Duk faiyódde yíanor hál né? Ek hísabe sailé híba manúic híba ziíne de asé híin gorér. Ibá furafuri gorósi. Furafuri gorósi, ARSA nelai felaito saá, ARSA loi ducmoni gorédde. Kiccú no. Kempor maincóre cánti dito saádde, cánti dibolla buli kucíc gorédde héen no. ARSAre hótom goríbolla uggúa kontrakdari loiyé dé, híyan saádde. Yían buzó. Uán no yían. Honnán, ziyán kempor maincé cántilla gorér en hoór. Kempor maincé cántilla zodi ham gorá forile, ki gorá foittó dé? Nizor bafdadar dinna zobin zodi táke, ikkátti ikkátti, Mondutti aikkaf giyói, Busidongotti aikkaf giyói, Fattirkillattú aikkaf giyói, héndilla de asé Bambarattu aikkaf giyói, héndilla intu intu zaiyóre sorot mazé óijjó de sorguale borguale, hé manúic hínottí sócombot táilo ki táibo ekkán hotá. Bácattú sócombot ki táibo? Aiyóre óijjai de hodún maincótti. Hítarattú bicí kessú, ó zegai de báca maincótti bicí kessú no táke, bicitte ekkán duan keriya loiyóre, ya noóile ho bosór keriya górot táke, ekkán gangot mikká goríyóre, cóoror gangot mikká ekkán gór toiyar goré. Hé dura ítarar sombotti. Ki táibo? Tóile buzá foittó de kempor mazé dordi dahádde híbaye. Uggúa hísab goillé hoóde, ki hoóde, añára kempottí, de asé, kempor mazé cánti aní dibolla kucíc gorí de. Kempor manúic tuáñra cánti tuwar niki? Tuáñra to dai lage de na, tuáñra cánti hoçé tuwar? Yáre ki cánti? Foriyar decót ki cánti? Foriyar decót ki cánti? Ibá bargua, borgua, hargua, zargua, iíne ki hoór tuáñrare? Egi cánti tuor buli hoór. یا رب مصطفیٰ، تو مجھے حج پہ بلا۔ Hé? Hote dóro, híyan cántir muk no, cántir muk honnán, ziyán niki yá bad dinna zobin bisi biliyar thiañ, triliyar thiañ aníyore héçe don. Tuáñrare cánti diddiya. Miliyon, biliyar, deliyar, tiliyar thiañ aníyore, ó kemor manúic ókkol tuáñra inore aramse, inore hossá goró, hoó, in tuáñralla ainní de, tuáñrar cántilla. Ibare cánti en hoó de. Moinnar uore goinna, uitar tel, itar moris, uitar nun loiyore, doro gori goiyore, foijjal hoódde gour. Thailenor mazé dui sair din, fañs din gour giyós, 100 thiañ dóre dholar loiyore, toi íino rifuzir uottí. Rifuzilla buliyore, rifuzi ókkole, dase rifuzir hotá íin hoibolla buliyore, 100 thiañ dóre gour giyós, zaá giyós. Tóile hé gour zar bodi íba iye nize baze maincór gour zar de héndilla maincé tuáñrare ki cánti ani dibo? Te nize ocántit. Te nize ocántit. Nize ocántit motolob híte, dóro, kessú zodi bafor hái fonná foitte hoitam de, uggúa maincé fonná foijje, tóile íte kessú goijje. Óke no, óre Tin Mailor mazé orin cíyare giyé, dhahaite dóriyoré bondukká hári loi giyói, dáiyoré Bangladec aái giyói, parti kúille hóde koumolla fet furot dilo. Ki hóde? Tin Mailor mazé orin cíyare giyé, hala uttu mac gore, safe dase fura hoi fare. Orin cíyare giyé héçe gundaye dóriyoré, untire gáñçitte ŋá goríyoré bonduk loi giyé duwa, dhahaite dóriyoré, mok dhahaite diwa, bonduk kole félai háriyoré. Ítara dáiyoré aigiyé ba bonduk de gosá dine failla betala óibo, ekkuare za mazé Bangladec. Ó, hóde koumolla fet furot de, koumor waste bagi óilam de, hóde parti kúlo, thiañ tulo, dec azad goró. Hóde koumolla buli íte sori óile edún thiañ faito, ki faito de? Toi iyaiyo te nize musibotor mazé tuáñrare loi solibólla buliyóre sengor guda kúledde. Sengor guda hoóde íba, zodi se dala fotta zal marile sengor gudar mazé rot, giyar dogunari, zañai marar dogunari mar no forede. Sengor gudat. Zutu óile to kissú hatgana kúlotte túlotte góliyóre hatgana fore. Héndilla ariya zu óile. Éilla dóro na, 96, 94 mazé zu óil de. Hé zut mazé kissú góillil de, ya kissú foijjíl de. Ya de kissú foribar nái. Te nize gour. Hé goure zodi hoó, añí tuáñrare cánti dim, en hoódde óile, wallahi. Inte, giya hoódde, añárar eçe hodún maincé boson hoó. Ruáingga boson eri, Ruáingga bosonor mazé, zetókkonor mazé ziyán háçe, híyan mouka mozin buwai di faille, yián boson de. Ibá ye ebbere háçe de, no háçe de ottór mazé ekkán cis aníyore buwai di iman hoódde. Yián boson ónne, ham goródde yián ham ónne. Yián tuáñra, yiánottú cánti faiba né? Tará hobá manúic tuáñrare cánti dito saádde yián só. Tuáñra foriyar zobinor mazé cánti kittú tuor, tuáñra de cánti no tuor. Tuáñrattú nizor dec laadde, nizor zomin laadde. Zaráttu iman mori giyói, saf kotá. Zaráttu iman mori giyói, ítara Min Aung Hlaingor uzu hotá hoór. Hítara Mok ókkolor uzu hotá hoór. Iman mori giyói de mori giyói, óite fare tará dinottú neli giyói. Dinottú neli giyói. Dolil. Dinottú neli giyói, noóile tará eén ham ói no fare. Endilla ham honódin ói no fare. Hítara musolmanor feçottú óiye fán goríyore on, Hítara Mogoró, Mog keéngorí bolibóu de, Bormá keéngorí bolibóu de, ham yían gorón. Hoódde ki, ARSA loi ducmoni, tará loi ducmoni goródde yían kiyá, yían hoói faijjó né? Musolmanor ficottí kuffar ókkol zindigi bosór loddí táibou ducmoni gorát. Héçe bútore ibá yó uggúa kuffar buliyóre buzá za. Honnúa? ARSAr fisali foijjé de híin hodún kuffar buli buzá za. Uin de zati kafer, iín bezati kafer. Ibá yó uggúa koumi kuffar. Hétolla híinor uore etebar goríyore kiccú kulóibo de héen nái. Kiyá? Tarár bútore solution táito, ekkán zudi fikira bafa zinta táito, añára ibá no saidde étolla, añárar eçe dán kuça uggúar mazé, hóde ibá mahaguri dán dile no, hóde hóde zergua dán din de hoóire lomburu dán siñçi di. Lekin kila no óre. Keén no óre de, akéri mesal yián. Kila no óre. Hóde kila zobin, zor uçíte uçíte, zodi se kil zobin óile, mura haindá zobin óile, hóde zor no furaite, dán ín fagi zagói foribó, noóile dhañçi ói táibo, en hoiyóre aguri dán diyóre, za faiyé ta feçailo. Lekin kila no óre. Yá zodi hoó, asé de híba borbad goró, ar uggúa noiyó tuló, tuáñrattú keén lage? Asé de híba borbad goró, ar uggúa noiyó tuló, ar uggúa noiyó tuilló, en hoódde óile híba Moge hoódde yá. Ibá hone? Kuffar ókkole hoódde. Ar uggúa no tuilló. Lekin tará tuáñrare tulé fán, tulé fán goríbo. Mani ki, path ibá báñgi feló. Sunnoti Rosulullar path ibá báñgi feló. Mane, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, torika hín mozin zará gorér hítarar uggúa báñgi feló en hoódde. Mane, path ibá báñgi feló. Lekin uba toiyar goró fán gorí goríyore híba no goijjó. Goró fán gorí goríyore maincóre kiccú acá do. 5 bosór, 7 bosór, 6 bosór, 10 bosóror mazé ul fúçi baiccót muinna de. Ul no fúçibar surot hal zodi no ódde, no fúçibo fán laile ker foñsa, nara foñsa, boijjal foñsa, yíot felaile ekka zot dile ul fúçe, noóile faní cikka diya fore ul fúçe, muinna diyóre. Mane, yá zodi 4 bosór, 5 bosór, 7 bosór foóñsiyóre baade yó zodi ekka muinna di theng hadi udda no neelile, tóile Miya Onlaingor fuain no, Miya Onlaingor fua óile uzu kuffar no, uzu kafer no. Zará ibáre lorar, deí no farer. Iín córmai córmaiyóre Hindustani ókkole hoóban 130 kurul loi giyói Hindustanor mazé, ezzonore ezzone córmaiye de bóle, córmair mazé 130 kurul manúic óiye. Kula hale zati milaiyóre 150 kurul manúic óiye. Keéngorí óiye de? Córmai córmaiyóre. Yá yó córmai córmaiyóre zodi tuáñra hotá iín no hoódde óile, ketab bizi zaibo goi de, dase mutor uore gúm za foribo, córmai córmai zodi tuáñra hammamot, letrinot zodi mutito no zoódde óile. Hotá buzón né? Ar córmaibar nái, haré córmodde? Untí ketab bizi giyói mutor mazé luçi tái no faribá, córmodde haré? Ze hotár hé juab. Honikiye zodi meçir dola maredde óile, hítare lamba dol ói lora foribó de, lamba luwar luçi loi loraiyóre dase nola báñgi diya foribó de, héndilla wokto. Córmai córmaiyóre Hindustani ókkole zeén 130 kurul goijjé, tuáñra córmai córmaiyóre asé de íba cetta gorí diba. Hétolla no córmaiyó, honikiyóre. Bap ho jawab takkar se de dena, jo hoga dekha jayega baad mein. Koi mai ka lal ho, aa jao samne. Ho sakta hai abhi bhi hum jawan hai beta. Ene, zodi se tará uggúa kissú goittó, theng hadi uçító, tóile tuáñra ubái uggúa uçér, añára ekka entezar gorí, en hoi faittá de. Lekin uçédde yían nái. Tuáñrar azadir mouka gorédde hunikiye héndilla solution nái. Ar híine keéngorí goríbou? Fottí uggúa maincór galot mazé. Moloi hoó, moloi uin. Ziín aññí noó hoóide hotáre hoiyé bóli hoóiyoré fotuwa nelai diyé. Híino tuáñra boóut fúnoodde táibou. Hodún manúic aññí yar age eggúa bidiyór mazé hotá ekkán hoóilam. Noiya zobanar sahába hoilé buzá za, eén hoóilam de. Yáttu baró bicí kessú nái. Agorgún noó, ehónor zobanar mazé antas goillé itaráre buzá za. Behétor gom manúic iín, eén hoitó saiyí de, hotá yían furafuri hoiyí de. Iín ehónor zobanar mazé behétor gom manúic. Agor zobanar mazé behétor gom manúic hondún accíl de? Uin. Ene, e zobanar mazé behétor gom manúic iín, eén hoitó saiyí de. Hotá yíanoré hodún moloi ókkolé hoçé loi giyé de? Ítara sahába óile nobi uggúa no laibó, uba nobi óluwa. Toré moloi hone hoiyé, gurur fua guru. Ya Rabbi Mustafa, e Hóda, eto boro bekuf hodún kenar kanot dila. Aññí hoiyí de yíanoré tháni loi zaiyóre, tui zodi aññí nobir hotá no hoi, hoiyí bóli hoiyóre, tui uggúa nobir hoiyí bóli hoi banai diyós de. Hone zane hodún Kuran kitabor hotá, koum ókkolóre nekanamar corar hotá, misá hotá koumoré hoi diyós, tor hotá fúnedde ítara. Hodún gumrar mazé asé, hodún jutar mazé asé. Hé? Hodún gumrar mazé, hodún bura misá maáni ókkol tui taráre fúnai dor. Ke aññí hotá yían no hoi. Ki no hoi de? Nobir yían no hoi. Sahábar yían hoi de. Lekin tuáñra korib 10 zon, 12 zon, 15 zon moloi. Hé? 10 zon, 12 zon, 15 zon moloi. Hotá yíanoré loi. Tuáñrattú nobi uggúa no laibo hísafe, nobi toóile ubari, íba tui dili diya. Íba hone dili de, íba tui dili de. Híbar uore Kuran ayat uggúa fit goillí. Tui dili de. Tui hottór misá. Héndilla moloi ódde óile. Zodi héndilla moloi ódde óile, tuáñra híbar, e añáre eçe hotá hoiyé de moloi hín zedún asé eriya hotá hínor gín waz fúinno de óile udda, híte tuáñrare hók hotá no hoó. Kiyá? Israilor uggúa Israili Irakor mazé 20-22 bosór nuwás forai bóli imoti goijjé, 20-22 bosór baade na, Suriyat uggúa, Irakot uggúa, duwá dóra foijjé de. 20-22 bosór imoti goijjé bor mosóitot. Israil, íte musolman udda no, imoti gorí félaiye 20-22 bosór, keénla? Aine, te itarar yó dari mus asé bóle Kuranor maáni hoór bóle, ita hók hotá hoódde yián hoi faribá né? Héndilla moloi zodi óiye de óile, biccác no goijjó híte Allar Rosulor hotá hoilé udda. Kiyá? Dinottú háric ói zaibá goi. Hindustanor mazé ekbar Kuran sábaiye de eçé, héinla golot, Kuran ayator bútore golot ókkol, Kuran ayat hodún baráiyoré dil. Decór mazé añára boóut lob failam Kurane. Hínor abar iín no foijjó, no foijjó en hoiyóre moloi sáb ókkole boóut giya gorí dil de asé. Ne? Te yá yó héddila Kuran, kitab ókkol neladde héçe yó golot torjuma ókkol gorí gorí neladde asé. Kiyá Sik ókkol, oinno oinno Isai koum ókkol, koum musolmanor fisá fori táikko neladde. Yá yó héndila zodi endila moloi ókkolor hotá iín tuáñra biccác goró de óile, tuáñra hoó de tor iman udda lori zaibá goi, tok de dinottú udda no táiba. Allar Kuranor maanire ulda fori buzi, ulda zodi ítara hoó de, ítara zin, ar zin hoiye ítara gin biccác goró de óile. Hétalla hoóidde, endila zodi moloi sáb hoó de óile udda, ítarar galor mazé rok ek lomborot gail. Galot mazé ki? Tará part keéngorí banaibó. Héçe neta ók, neta ók, elóm ol ók, dini elóm ol ók, bedeni elóm ol ók, ya saf sutura sakkoijja uggúa manúic ók, ya saf somajor uggúa manúic ók, ya sarhainna mikká ók, ya mazí mikká ók, ya hono uggúa ók. Milaiso, tará part keéngorí banibó. Subhanallah. En hono manúic nái, dinor mazé hono gurufór mazé, hono mikká, ite maare, boinore, dadare, dadire, folonare, dosanare gail no de de. Illa uggúa part. Subhanallah. Gail sára. Allah Rosulor nam loi, Kuranor ayat loi, héndilla goríyore soli zadde. Híbare tuáñra age loi zaiba de no, tuáñrar loi loi zogói, yar loi zogói. Allah hoódde mumin ezzon táile udda, Allah sáñt asé ítar. Tuáñra ki? Zar fóti Allah sáñt, ítar fóti bolodiya kittú lager. Hoó sai? Zar fóti Allah sáñt, sani dei faredde óile tarar ki ham asé bazi? Zar fóti Allah sáñt asé, tattú bolodiya kittú lagedde. Maincé uitare sáñt dibo no dibo, ín tattú fikir ki gora foredde? Eé? Ham yián gorédde, goríbo de, niyot goijjé de, hítarar udda Allaye hoódde ki tuáñra udda endilla endilla. Te yián hoódde óile, tuáñra kúci mari, eçe modot goróinna, ham goróinna, niyot goróinna, bekkúnore Allar mazé fuainna dibo de. Suab. Toi yiánore buzí fara foribó. Yiánore buzí, e maru ókkol, gail doinna ókkol, bura, dase solution sára, báfa sinta sára, nuksan foóñsoinna ókkol. Kemore aram doonno, kemor maincóre aram doonnan niyot de no. ARSA-re hótom goróinnan hítar niyot de. Tuáñrar táijjo de ki tuáñrare aram der, hé, táijjo niki 1000, 2000, 5000 dholar thiañ, 1000 thiañ mara maille Bangladecot 10,000 thiañ, ó híinore borat goríyore loiyore, ekkán benar sábaiyore, tuáñra muúnti aníyore diyore, ar din dóriyore honikke suar uggúa mane, tattú golot óiye de en hoiba deri. Híyan ekka hoite azadir uzu mukdo. Zibáye Mogol loi lorai gorér, Mogol loi maramari gorér, híbaye tuáñrar kúci, kúcir baf, híbaye tuáñrar sób kessú de. Zaráttu hítara nogorér fán lager, hítarar Mogor tabbe fán lager. Mazóttu tiyai hoóidde. Hodúnotti, hódi Mogor tabbe, Bormar tabbe, Bormaye banaiyé de, Moge banaiyé de. Tuáñra uggúa gorí dahá. Tuáñra uggúa gorí dahá, nofaró dóile, uitarár uore tuhumot nolagais. Yián óilde hotá. Tuáñra gorí dahái faró dóile, beçain. Koume tuáñrareyó sáñt dibo, tuáñra beçain boniba, uitará tabbe, tuáñra bála manúic boniba. Faró dóile. Aijjó thaim asé, kiyá? Aijjó dec azad no. Goríbar thaim asé. Lekin tuáñra nogoríyore zodi bana sirif uitaráre target goró dóile, Allah uggúa asé. Ítara de Allaré dhairek hoódde, tolla tuáñrar uore aiyóre foribó gai hoódde. Basó na, nizor azabottún nize basó. Faidat táiba de. Nizor azabottún nize basó. Yián faidat táiba de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.